Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita sekali dapat bersua untuk menyambung meneruskan tafsir dan tadabbur kita surah Yunus, dan kita akan teruskan penjelasan kita apa yang telah kita berikan pelajari sama minggu lepas, yakni ayat yang ke-42, ayat 43, dan insyaAllah ayat seterusnya. Surah Yunus. Dalam penjelasan minggu lepas telah kita pelajari sama tentang makna kalimat sami'a di dalam Al-Quran. Rupanya sami'a dalam Al-Quran mempunyai 4 makna. Makna yang pertama yakni idrakus saud, mendengar suara. Jadi makna pertama ini sami'a maknanya sama dengan tidak peka. Sehingga di sini tidak ada bezanya antara manusia, imam yang mukmin dan yang kafir, dengan hayawan. Dan itu anugerah Allah Subhanahu wa taala, 100% bukan pilihan kita. Bagi hayawan, bagi setengah makhluk, mungkin mereka boleh menjalani kehidupan hanya dengan sami'a makna yang pertama, tapi tidak bagi manusia. Maka ada makna yang kedua, yakni al-ikhsas bis-saut ma'al fahmi, mendengar suara karena tak peka dan faham akan makna suara tersebut. Ya, ibarat orang dengar azan, dia mendengar laluan azan, dengar seruan azan, dan dia faham, oh itu adalah seruan untuk mengajak orang solat. Itu dah lebih tinggi daripada yang pertama, karena dia sudah faham maksudnya. Tapi belum cukup baik, karena mungkin sami'a makna kedua ini belum dapat membezakan antara mukmin dan kafir, antara muslim, mukmin dan munafik, antara orang mukallaf dan mereka yang belum mukallaf. Contohnya kanak-kanak. Kanak-kanak pun faham juga. Maka untuk membezakan orang mukmin dengan orang munafik atau orang kafir, mesti tingkat lagi. Meningkat yang ketiga, yakni samul ijabah. Ia mendengar, ia faham,
dan ia menerima kebenaran dalam surat tadi, ya kami terima surat, kami faham itu mengajak orang solat, dan kami bersedia menerima seruan tersebut tanpa protes, tanpa ada berat hati. Hatinya menerima 100%. Tapi ini baru peringkat, istilahnya menerima pada peringkat taklif. Menerima peringkat taklif, belum sempurna. Jika kita hanya menerima seruan Allah, perintah dan Allah tu pada peringkat taklif, tidak protes, tidak melawan, tidak menolak, maka orang mukmin tidak seharusnya hanya pada peringkat tersebut. Mesti ditingkatkan pada peringkat yang terakhir, yang keempat, yakni apa yang keempat? Dengar, faham, ijabah dan imtithal, yakni mengerjakan, melakukan, melaksanakan. Tahu itu seruan, oh saya dengar, sebab kita tak peka. Oh kita faham, itu maknanya mengajak orang solat. Oh saya terima seruan itu. Sekarang kita pergi ke tempat tadi untuk solat. Itu yang paling tinggi, yang paling tinggi. Jadi sekarang berpadukan 4 makna ini, sekarang kita mungkin sudah boleh memahami firman Allah yang mengutuk orang munafik. Salah satu ciri munafik Quran sebut summun, bukmun, umyun, fahum la yarjiun. Summun mana orang-orang peka. Kalau itu apa makna di sini? Orang munafik Allah katakan orang yang peka. Ini karena apa? Peka karena tidak mendengar 1, 2, 3 atau 4. Sumun maknanya peka, tidak mendengar. Tidak mendengar di sini maksudnya mendengar makna pertama agak-agak. Si orang munafik ini semua peka. Tak. Atau yang kedua agamanya mereka tidak, orang munafik tidak mendengar karena mereka tak faham tentang surah itu. Tak juga kan, dia faham kan. Atau mungkin makna yang ketiga, mereka semuanya dengar dan mereka faham dan mereka menerima seruan itu. Agak-agak. Tidak, yang ketiga. Yang ketiga ini mereka masuk ketiga atau belum? Orang munafik. 3. Faham dan menerima. Pergi solat. Orang munafik sebenarnya peringkat kedua. Buktinya mereka hanya baca syahadah di mulut, hatinya menentang, hatinya menolak. Mereka hanya mengakui kebenaran yang disampaikan oleh Nabi hanya dengan mulutnya, kan? Tetapi hatinya menolak. Karena hatinya menolak, mana mereka bukan samu ijabah. Bila ijabah pun tidak, jangan harap yang keempat. Jangan harap yang keempat. Jika yang ketiga saja tidak, itu namanya munafik. Faham, menerima, tapi menerima dari segi zahirnya, itu munafik. Munafik. Sekarang jika sudah sampai peringkat 3, dia faham, dia mengerti, dia mendengar, dia faham, kemudian dia menerima, tidak menolak, tapi tidak tak buat. Ini orang apa namanya ni? Dia faham tapi tak nak buat. Tahu itu suruhan tapi tak nak buat. Tahu itu larangan dan diterima larangan Allah itu, tapi dia tidak laksanakan. Ini apa nama ni? Jadi kalau saya boleh buat beginilah jemaah sekalian. Seruan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini. Seruan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada hambanya, ada namanya peringkat taklif dan ada peringkat tatbiq. Penerimaan hamba terhadap seruan Allah
Itu terbagi menjadi dua. Seorang hamba dalam hal penerimaannya terhadap seruan Allah itu terbagi dua. Ada hamba Allah, bila ada suruhan daripada Allah atau larangan daripada Allah, mereka terima. Mereka terima 100%. Nah, tanpa menolak, tanpa menentang, tanpa menolak. Ya, sami'na wa ata'na. Terima. Jika ia hanya setakat menerima semata-mata, tapi dia tidak mau melaksanakan, belum mau melaksanakan, itu maknanya baru menerima peringkat taklif, tapi belum tatbiq. Tatbiq itu melaksana. Tatbiq itu melaksanakan. Baik, sekarang saya nak bagi satu contoh yang mudah ialah. Ini merupakan kisah lama, bahkan kisah yang tertua yang Allah ceritakan. Yakni kisah Adam alaihissalam, iblis dan malaikat. Dan malaikat. Apa agak-agak arahan daripada Allah kepada malaikat dan jin waktu itu? Allah suruh mereka sujud pada Adam. Allah suruh malaikat dan jin termasuk iblis sujud hormat kepada Adam. Ini arahan Allah. Baik, bagaimana sikap malaikat ketika dapat arahan daripada Allah ini? Dia menerima atau tolak? Dia menerima perintah itu. Setelah ia menerima arahan ini, adakah malaikat laksanakan, buat ataupun setakat menerima saja? Melaksanakan. Maknanya iman malaikat peringkat taklif pun terima, tatbik pun sudah. Sehingga iman malaikat, kalau dalam bahasa akidah kita lah, walaupun malaikat ini tidak termasuk ini, yakni 100%. Imannya 100%. Kerana sudah peringkat taklif, ia menerima dan kemudian ia laksanakan. Ini sami'ah yang keempat ini. Sekarang, iblis laknatullah alaih. Bagaimana sikapnya ketika Allah suruh ia untuk sujud umat kepada Adam? Perintah daripada Allah, peringkat taklif. Adakah ia menerima perintah ini? Tolak. Betul. Iblis sudah tolak awal-awal. Peringkat taklif sudah tolak. Bila taklif sudah tolak, adakah iblis tatbik melaksanakan perintah? Ya, jangan haraplah. Peringkat taklif pun dah tolak, tatbik. Apa lagi? Maka iblis kufur 100%. Okey? Iblis kufur 100%. Bukan tak dengar, bukan tak faham. Iblis dengar seruan itu. Sebab tidak mungkin Allah menyuruh sesuatu kepada hamba-Nya yang tidak mendengar. Dan iblis faham akan seruan itu. Tapi ia tolak. Nah, mulai peringkat menolak ini yang peringkat sami'ah yang ketiga itulah. Ijabah pun tidak, apalagi nanti ingkiyat melaksanakannya. So, iblis kufur 100%. Sekarang, apa arahan yang datang pada Allah kepada Adam sekarang? Kalau pada malaikat, pada jin, sujud. Kepada Adam, jangan dekati pokok ini. Itu arahan daripada Allah. Itu permintaan Allah. Permintaan Allah kepada Adam, jangan dekati pokok ini. La taqrabah hadhihi syajarah. Adakah permintaan Allah yang berupa larangan kepada Adam ini, Adam menerimanya atau menolaknya? Adam menerima. Adam sami'na wa ta'na. Maknanya peringkat taklif Adam dah menerima. 50% dah imannya. Sekarang bagaimana peringkat tatbik? Tatbik itu melaksanakan apa yang diterima itu. Adakah Adam melaksanakan apa yang dia terima, larangan yang dia telah terima daripada Allah? Adam. Dia menerima larangan Allah itu dan dia sudah samina wa ta'na. Tapi adakah Adam berjaya dalam peringkat tatbik? Adam gagal. Betul kan? Sebab itu iman Adam masih ada 50% istilahnya.
Nah, Adam itulah disebut dalam agama kita sebagai hamba yang mu'minun asin. Faham? Mu'minun asin, yakni hamba yang beriman tetapi menderhaka, berdosa. Sementara iblis kafirun haqqa, batal sahadahnya. Batal sahadahnya. Ini bermakna jika seseorang itu peringkat sami'ah yang ketiga pun tidak sampai, hanya 1 dan 2, ia adalah kafir. Itulah maksud saya. Bila orang itu ketika datang taklif daripada Allah, hanya sami'ah pertama sampai kedua, 3 pun tidak, dia kafirun. Jika asalnya ia seorang yang beriman, tapi dalam satu-satu taklif ia tolak, peringkat 3 pun tidak, maka terbatal sahadahnya. Sekarang, jika apa yang datang pada Allah ima berupa perintah, wa ima berupa larangan, ia terima 100% dengan lapang dada. Dia kata sami'na wa ata'na, maka dia sudah ada 50% imannya, istilahnya. Tinggal nak mencukupkan, melengkapkan, menyempurnakan iman menjadi 100%, maka ia adalah berusaha untuk melaksanakan apa yang dia telah terima itu. Jika perintah yang dia terima, dia mesti laksanakan. Bila larangan yang telah terima, ia mesti berusaha untuk meninggalkannya. Jika ia gagal sekalipun melaksanakan perintah Allah atau larangan Allah, imannya tidak terbatal, karena dia sudah menerima. Sebab itu disebut mukmin yang derhaka, yang berdosa. Tentang berdosa, iya. Tentang derhaka, iya. Tetapi imannya tidak terbatal. Kerana iman tidak terbatal jika ia mohon ampun, kerana ia masih diberi peluang untuk bertaubat, insya-Allah dosanya akan diampun. Sebab akhirnya Adam alaihissalam pun dosanya diampunkan. Berbeza dengan iblis. Iblis dah terbatal sebenarnya. Inilah. Allah kata aqimus solah. Sudah dengar seruan aqimus solah? Oh, sudah. Apa itu makna aqimus solah? Oh, dia suruh kita solat. Ai faham. Dan awak bersedia menerima perintah solat itu? Ya, saya menerima. Saya bersedia. Saya tidak akan melawan kerana itu perintah Allah. Saya tidak akan tolak. Saya terima dengan lapang dada. Okey. Bila anda sudah menerimanya, adakah anda melaksanakan selama ini anda dah buat solat? Ini masanya, saya tidak solat. Anda tak solat itu adakah kerana awak menolak perintah Allah? Saya tidak menolak. Jadi, bila anda tidak menolak seruan Allah ke solat, kenapa awak tidak solat? Ya, tahulah, mungkin malas ke apalah. Anda masih merasa bersalah kerana anda tidak solat? Ya, saya tahu salah. Saya berdosa. Anda masih mengakui kewajiban solat? Saya masih mengakui. Ini namanya mukmin asin. Itulah. Tapi jika umpamanya aqimus salah, awak dengar? Dengar. Awak faham? Faham. Awak menerima perintah solat itu? Ini masalah saya. Sebab saya baca solat itu tujuannya untuk mencegah seorang daripada fahsyak dan munkar, supaya ia punya akhlak yang mulia, tidak menipu, tidak bohong, tidak mencuri. Dan selama ini saya pun tidak pernah bohong, tak pernah buat fahsyak munkar. Lalu buat apa solat? Jadi saya fikir solat tak penting lah, tak penting. Saya fikir untuk apa kalau suruh puasa? Jadi anda tidak menerima? Ya, saya mungkin berat sikit nak menerima perintah puasa atau solat. Sebab jika solat itu tujuannya supaya orang itu jadi baik, saya ni dah baik. Sementara yang orang yang solat, masih banyak yang belum baik. Kan tujuan solat, taksal. Lalu dia menolak perintah solat, maka dia sami'ah makna ketiga pun tidak ada. Sami'ah ijabah tidak ada, maka orang itu jatuh kufur. So itu bila kita tanya, jadi awak tidak solat? Tidak. Dan awak tidak merasa bersalah dan berdosa kerana tak solat? Sama sekali tidak. Saya tidak merasa. Sebab saya pun tak tahu apa signifikan solat dalam kehidupan moden. Jika orang ni asalnya orang mukmin,
maka batal sahadahnya. Paham ya maksudnya? Ini jadi hati-hati, ini kaitannya dengan iman ini. Sama ini. Tapi kalau dia tak buat apa yang disuruh, gagal melakukan suruhan, gagal melakukan taklif, peringkat tatbik dia gagal. Tapi taklif diterima. Dan kegagalan itu mungkin karena kecuaiannya, karena malasnya, ya, karena kejahilannya, ya masih dikategorikan sebagai mukminun asin. Orang mukmin yang menderhaka. Dan bila menderhaka maknanya dosa. Ada peluang untuk mendapatkan pengampunan. Dapatkan pengampunan jika ia mau minta ampun. So, faham ya? Ini penting, ini makna keempat ni. Sebab itu bila kita baca yasma'u dalam Quran, tengok agak-agak ini apa maknanya ni. Gitulah. Agak makna yang yasma'u ni yang mana ni maksudnya gitu. Baik. Jadi Allah menyatakan di dalam ayat yang sedang kita pelajari ini, yakni ayat yang ke-42 dan 43 berkaitan dengan orang pekak dan orang buta. Buta pun macam tu juga. Ini bukan kalau pekak dan buta physically, kasihanlah. Kasihanlah maksudnya. Allah kutuk orang pekak. Tapi yang orang pekak jadi pekak kerana physically. Kasihan, mereka lahir bukan kehendak dia. Jadi boleh kita katakan physically orang itu pekak. Tapi mungkin dia tidak masuk kategori sumun. Sementara ada orang lain sebenarnya dia tak pekak. Telinganya dengar, suara semut pun dengar. Tapi Allah kategorikan sebagai orang yang la yasmaun. Wa a'udzubillah. Demikian juga orang buta. Bukan buka mata. Nah, untuk yang pertama, yang kedua, yang mas sekalian, dan yang kedua hasilnya yang pertama itu anugerah Allah Subhanahu wa taala lah. Untuk makna sami'ah kedua, ya mas sekalian, ini kerja Nabi. Ini kerja Nabi. Artinya Nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan ayat Allah dan menjelaskan ayat Allah sehingga umatnya dapat memahaminya. Dapat mengerti, ini tugas Nabi. Ini tugas Nabi. Setakat itu. Balaghul mubin. Nabi sampaikan ayat ini maksudnya begini, bla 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 ni. Ini perintah Allah, bila kamu buat akan begini-begini. Ini larangan Allah, bila kamu langgar akan begini-begini. Dan semua yang mendengar apa yang disampaikan oleh Rasulullah faham belaka. Setakat itu tugas Nabi. Selepas itu, sama ada orang itu nanti menerima atau tidak. Kemudian nanti yang dah menerima itu mengamalkan atau tidak, itu bukan lagi kerja Rasulullah. Itu bukan lagi tugas Rasulullah. Ya. Sebab itulah dalam ayat ini Allah memberitahu, wahai Muhammad, adakah engkau hendak menjadikan mendengar orang yang peka? Di kalangan umatmu ini ada yang peka. Mampukah engkau membuat mereka mendengar? Tentu Nabi tidak mampu. Di antara umatmu Muhammad ada yang buta. Adakah engkau ada kuasa untuk menjadikan mereka melihat? Tentu Nabi tidak mampu. Maksud peka di sini yakni peka mulai pada nomor 3 dan 4. Ini Nabi dah tak boleh buat apa. Abu Lahab bukan tidak faham. Kan? Abu Lahab bukan tidak faham. Walid bin Mughirah bukan tidak mengerti. Dia mengerti. Dia tidak mau menerima. Nabi berjaya memahamkan mereka, memberi kefahaman pada mereka. Tapi Nabi tidak diberi kuasa oleh Allah untuk memastikan mereka menerima dan mengamalkan, mematuhi. Itu dah di luar bidang Nabi. Jadi ayat ini sekaligus merupakan tasliyah saya kata tempoh hari. Jadi Nabi jangan sampai merasa bersalah karena tidak semua umatnya
menerima ajarannya. Gitulah. Nabi janganlah merasa bersalah jika ada umatnya yang menolaknya. Kita demikian juga, bila kita menyampaikan kebenaran, ya, kita jangan terlalu merasa bersalah jika tidak semua orang menerima peringatan kita. Yang patut kita merasa bersalah jika kita belum menyampaikan peringatan Allah yang Allah suruh kita sampaikan. Itu wajib kita merasa bersalah. Wajib merasa berdosa. Allah suruh kita sampaikan ini, kita belum buat. Allah suruh sampaikan 5, kita baru sampaikan 3. Itu patut kita bersalah. Adapun bila kita sudah sampaikan, kita sudah berusaha untuk memberi kefahaman, memberi pencerahan dengan bukti-bukti dan dalil-dalil, tetapi masih ada juga yang menolak, maka bukan kuasa kita. Bukan kuasa kita untuk mengubah mereka. Ini kalau dalam bahasa hidayah namanya apa? Mungkin ada tahu. Kalau istilah hidayah, maknanya kerja Nabi hanya hidayah apa namanya? Hingga nomor 2. Itu nama hidayah. Apa Haji? Ada ingat? Nabi hanya diperintah oleh Allah untuk jelaskan, menerangkan, ini halal, ini haram, ini suruhan, ini larangan, ini surga, ini neraka. Ini patut kamu buat, ini jangan sekali kamu langgar. Dan semua faham? Faham. Ya sudah kalau sudah faham. So Nabi mana hanya memberi hidayah irsyadiyah. Betul kan? Irsyadiyah. Adapun orang itu nanti mengikuti atau tidak, menerima atau tidak, buat atau tidak, walaupun mereka sudah faham, itu bukan kerja Nabi. Itu kerja Allah. Karena itu kaitannya dengan hidayah taufiqiyah. Itulah maksudnya. Jadi kalau dikaitkan dengan hidayah, hingga Nabi hanya ditugaskan untuk menyampaikan hidayah irsyadiyah. Itu hingga makna sami'ah yang kedua. Takat itu je lah. Jadi senang jemaah sekalian. Sebenarnya dalam agama Islam ni senang. Tugas kita, Nabi kata balighu anni walau ayah. Itu senang sebenarnya. Karena kita tidak dibebani oleh Allah, tidak dibebankan oleh Allah tugasan yang di luar kemampuan kita, yakni memastikan orang itu terbuka hatinya pun tak boleh. Ya hanya menyampaikan, sampaikan. Selebihnya serah pada Allah. Sampai kita patuh dengan doa. Allahumma hdihi ila siratikal mustaqim. Ya Allah berilah petunjuk padanya. Ya Allah bukan. Ya paling-paling itulah yang boleh kita lakukan. Tapi jika gagal sekalipun, kita tidak bertanggung jawab. Sebab itu tiap hari saya nyatakan, setiap orang yang menyampaikan kebenaran, asal ia telah menyampaikannya sebagaimana yang Allah suruh, haknya setiap penyampaian kebenaran itu adalah semuanya berjaya, tidak ada yang gagal. Tidak ada yang gagal. Sebab ukuran gagal atau berjaya dalam dakwah bukan bergantung seberapa banyak orang yang menerima dakwah tersebut, banyak atau bukan. Kalau bergantung pada jumlah orang yang menerimanya, ya mungkin Nabi yang paling gagal Nabi Nuh lah. Kasihan Nabi Nuh. Itu kalaulah ukuran gagal berjaya itu, ya ini bergantung pada banyak atau sedikitnya pengikutnya yang menerimanya. Kasihan Nabi Nuh. Nah, berdakwah berpuluh ratusan tahun macam itu. Dan dia paling berjaya Rasulullah SAW lah. Dakwahnya singkat, tapi umatnya banyak. Tapi Nabi pun kalaulah ukuran itu dianggap gagal juga. Sebab ahli keluarganya pun ada yang menolaknya. Inilah yang perlu kita fahami. Jadi kita tidak boleh kita boleh risau, kita boleh kasihan jika orang menolak kebenaran. Kita patut risau. Tapi sepatutnya kita lebih risau jika kita gagal menyampaikan apa yang Allah suruh sampaikan. Itu maksud saya. Kita boleh risau jika orang itu tidak menerima kebenaran, tapi kita lebih patut risaukan jika apa yang Allah suruh kita menyampaikan, kita belum menyampaikannya. Gitu. Jadi ini tasliyah lah, jikalah bagi Rasul SAW. Jadi kalau kita
fahami 4 makna tadi. Samia, 4 makna bagi samia tu sama makna selari dengan firman Allah di dalam surah Al-Qasas, ya, ayat 56. Coba lihat surah Al-Qasas ayat 56. Ini biar jelas gitu ya. Biar jelas, biar kita ini tahu sebenarnya had kita di mana dan seterusnya. Sehingga kita tak ada upaya, tak ada kuasa untuk membuka, lalu kenapa kita masih memarahi dia? Yang patut marah sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kan kita sudah inilah kalau kita tak faham, akhirnya kita dah melampaui batasan lah. Itu bukan kuasa kita. Apa istilah? Ada kata orang pandai itu, dia kata, Anda tidak boleh kecewa jika melihat kegagalan, sedangkan Anda tidak mampu membantunya. Tengok. Bila tengok orang gagal, Anda tidak boleh kecewa jika Anda tak ada kemampuan membantunya. Demikian juga Anda patut yang patut Anda kecewa jika Anda melihat orang yang gagal sedangkan Anda mampu membantunya tapi Anda tak membantu. Kita sebenarnya boleh membantu orang itu berjaya, tapi kita tak mau membantunya. Kemudian orang itu gagal, kita boleh kecewa. Tapi kalau kita tak mempunyai kemampuan sikit pun menolongnya untuk dia mencari kejayaan, lalu dia gagal, kenapa kita kecewa? Kita sendiri pun tak mampu. Nah, inilah yang saya fikir, cara berfikir sini. So, biasanya bila orang kecewa, akhirnya mengamuk. Sebab itu saya tak guna istilah Nabi kecewa. Nabi lebih hiba. Nabi kerana terlalu sayang. Kan Nabi tidak pernah mengamuk pada umatnya, hatta yang menolak ajarannya. Kalau Nabi tak pernah mengamuk, kenapa Nabi perangi mereka? Kerana mereka memerangi. Jangan salah faham. Nabi perang itu karena mereka memerangi. Tengok ayat 56 surah Al-Qasas. Allah berfirman, Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Subhanallah. Innaka, sebenarnya engkau wahai Muhammad, la tahdi, tidak boleh memberi petunjuk, man ahbabta, kepada siapa yang engkau cintai sekalipun. Baik, penafian Allah bahawa Nabi tidak boleh memberi petunjuk ini, petunjuk yang mana? Kalau dikaitkan dengan makna sami'ah. Tu 2 3 4. Tu 2 3 4. Yang Allah kata, engkau ni tak boleh Muhammad. Kau tak payah memaksa dirilah dan tak payah kecewa jika gagal. Kerana engkau tidak boleh beri petunjuk hatta pada orang yang engkau cintai sekalipun. Kalau dikaitkan dengan sami'ah agaknya 1 2 3 4. 3 dan 4. Ya. Walakinnallaha yahdi may yasha. Tapi Allah lah yang ada kuasa memberi petunjuk pada siapa yang kehendaki. So itu saya kata tadi, jika kita faham benar di zaman sekarang, jalan menyampaikan kebenaran yang kemampuan kita, keizinan yang Allah berikan kepada kita, yakni hanya 1 dan 2. 2 lah paling tidak, sebab 1 tu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Yang 1 saya boleh ubah, contoh orang pekak jumpa doktor telinga boleh sembuh. Itu boleh. Boleh merawat orang yang pekak kadang ada masalah pendengarannya. Tapi bila masuk 3 dan 4, ya sudah, kita serahkan pada Allah dan mohon pada Allah. Adakah kita mungkin rasa kecewa? Kecewa tidak, kasihan. Hiba lebih tepatnya. Hiba itu yakni kerana kita sayang pada orang itu. Kerana sayang. Kan kalau orang marah, maknanya sudah hilang rasa sayang. Ya Allah, oleh kerana hamba-Mu ni degil, ya Allah, kami ni hamba-Mu. Kita sudah jelaskan tapi dia masih tolak, ya Allah, timpakan yang azab kepadanya. Itu kita marah. Objek dakwah kita tidak boleh jadikan objek kemarahan kita. Objek dakwah itu hendaklah kita jadi, tetap kita sayangi, gitulah. Itu dalam dakwah. Dalam dakwah, objek sasaran dakwah hendaklah tetap kita sayangi. Walaupun perbuatannya kita tolak.
Sebab kalau kita sudah kehilangan rasa sayang kepada objek dakwah, bila orang itu menolak, nanti doa kita pasti buruk buat dia. Ya Allah, binasakan dia, ya Allah, binasakan. Lalu apa puasnya melihat orang dibinasakan, ya? Itu kan susah tuh. Itu bahaya ya bagi saya, sangat bahaya dalam dunia modern. Dulu pernah saya ceritakan kan, tempoh hari sebagaimana seorang anak muda yang semangat Islamnya untuk menegakkan agama Islam, membenteras maksiat. Pernah jumpa Syekh Mutawalli Sya'rawi, ingin membom pusat maksiat, klub-klub malam dan pub nak dibom saya kerana itu buat maksiat di kawasan. Tak boleh, mata sakitlah melihat benda ini. Tapi sebelum bom itu, sebelum melakukan apa namanya ni, mintalah pendapat pada Mutawalli Sya'rawi. Syekh, boleh tak kami bom je dia? Ini orang-orang maksiat ini. Di kawasan orang Muslim dan ramai orang Islam maksiat belaka ni. Mutawalli Sya'rawi tanya, jika kamu bom, nanti mereka macam mana? Hidup atau mati? Ya matilah. Kena bom mati. Dan bila mereka mati, agar di akhirat masuk neraka atau surga? Neraka lah. Neraka. Syekh Mutawalli sangat bijak. Pertanyaan pada anak muda yang sama tadi. Agak-agak Nabi suka atau tak suka bila tengok umatnya masuk neraka? Nabi mesti tak suka. Nabi mau semua umatnya masuk. Ya kalau Nabi pun suka masuk surga, kenapa kamu nak masukkan mereka dalam neraka cepat-cepat? Jadi bukan begitu caranya. Bukan pula dibomnya, dibunuh awal-awal. Sampaikan kebenaran, sampai kebenaran itu kewajiban kita. Selebihnya Nabi pun diberitahu, jangankan orang yang kita tak sukai, orang yang kita sukai pun kita tidak boleh mengubah. Tengok, itulah Islam tu. Jadi hendaklah diterjemahkan, dizahirkan ya, dengan yang semestinya, sehingga Islam tetap menarik. Dilihat oleh siapapun Islam ini menarik, itulah. Sebab kalau dah begitu, nanti Islam sudah tidak menarik. Bukan karena Islamnya, karena mungkin pemahaman kita yang kita kemudian terjemahkan melalui tindakan yang kurang tepat, yang tidak sesuai dengan kehendak Islam. Dan itu bahaya sekali. Karena bila ia berlaku, maknanya kita telah memberikan mesej yang salah tentang Islam. Dan itu bagi saya sangat bahaya. Sangat bahaya. Al-Islamu mahjubun bil muslimin. Seringkali keindahan Islam itu tertutup, terlindung kerana perangai sesetengah orang Islam. Dan itu bahaya ya. Saya minat sekali dengan ucapan-ucapan seperti itu. Karena itu betul-betul sangat relevan lah dalam dunia dakwah hari ini. Ketika orang mudah sangat marah, mudah sangat mengamuk, mudah sangat bertengkar, mudah sangat menghukum. Bagi saya Allahu Akbar. Jadi dakwah sudah lari daripada yang pernah dicontohkan oleh Nabi. Jadi masalahnya bukan yang disampaikan itu betul atau tidak. Yang kita sampaikan yang betul, tapi mungkin cara penyampaian itu yang perlu. Saya masih ingat kata guru saya dahulu, pastikan nanti bila kamu sudah habis belajar dan kamu ingin menyampaikan kebenaran, pastikan yang kamu sampaikan yakni Al-Quran, dan cara penyampaian kamu mesti Quranik. Sampaikan apa yang kamu sampaikan yakni Al-Quran, dan apa yang kamu sampaikan mesti bersifat Quranik. Jangan Al-Quran yang benar kita sampaikan tidak dengan cara yang benar. Itu bahaya itu. Jadi yang disampaikan Quran, cara penyampaian yakni Quranik. Quran itu menepati kaidah-kaidah Al-Quran lah. Jika tidak, nanti orang akan makin menjauh dan seterusnya dan seterusnya. Mudah-mudahan dapat difaham ini. Poin yang bagi saya sangat penting lah, sengaja saya sampaikan kaitan dengan dakwah ini. Baik, sekarang ayat yang ke-44. Innallaha la yazlimun nasa syai'a walakinnan nasa anfusahum yazlimun. Innallaha, sesungguhnya Allah,
La yazlimu, tidak dia menganiaya, menzalimi. An-nasa, akan manusia, syai'an, sedikit pun. Walakinna, dan tetapi, an-nasa, manusia itu sendiri, anfusahum, akan diri-diri mereka, yazlimun, mereka menzalimi. Susunan ini ada sebenarnya takdim dan takhir ya, mas sekalian. Ada sesuatu yang sepatutnya dikemudiankan tapi didahulukan. Ada sesuatu yang sepatutnya didahulukan tapi dikemudiankan. Ada yang tahu agaknya? Mungkin ada yang ingat. Dalam ayat ini, innallaha la yadlimu nasa syai'a walakinnan nasa anfusahum yadlimun. Sesungguhnya Allah tidak menzalimi manusia sedikit pun, tetapi manusialah yang akan diri-diri mereka menzalimi. Dalam ayat ini ada perkataan, ada kalimat, ada word yang sepatutnya didahulukan tapi dikemudiankan, atau sebaliknya, ada yang sepatutnya dikemudiankan tapi didahulukan. Ada yang tahu? Tolong tunjukkan. Dan nanti saya jelaskan apa rahasianya. Tunjukkan saja yang mana, nanti saya sendiri yang menjelaskan apa rahasianya. Atau jamaah ingin menjawab apa rahasianya, saya tunjukkan. Nah, kalau saya tunjukkan nanti jamaah ada kerjanya apa rahasianya. Tapi kalau jamaah tunjukkan pada saya tunjukkan apa rahasianya. Ya? Takkan tak ada yang tahu. Ini sudah selalu saya sampaikan. Khasnya yang belajar balaghah tahu nih. Khasnya yang belajar balaghah. Ada? Tak ada? Tak ada. Dah kibarkan bendera putih. Yang belakang tuh, walakinnan nasa anfusahum yazlimun. Kalau ikut susunan nahwu biasalah. Walakinnan nasa yazlimuna anfusahum. Gitu kan? Tetapi manusia itu menzalimi diri-diri mereka. Jadi susunannya kan kalau dalam ayat ya Mas kan mesti verb kan, fi'il, kemudian fa'il, gitu ya, fa'il, baru maf'ul bi. Jadi susunannya mesti subjek baru objek kan. Jadi annas, manusia itu, yazlimun, mereka menzalimi. Apa yang mereka zalimi? Diri-diri mereka. So anfus tu sepatutnya letak belakang. Susunan biasalah. Tapi dalam ayat ini Allah dahulukan, walakin ada anfusahum yazlimun. Itu ada maknanya. Ada makna tersendiri. Ada maksudnya, begitulah maksudnya. Ya. Nanti saya jelaskan. Kenapa didahulukannya itu. Baik, dalam ayat ini masih ada kaitan dengan sebelumnya. Sebelumnya tadi ada orang yang peka, ada orang yang bisu. Dan Nabi tidak perlu bersusah payah, atau Nabi tidak perlu merasa berdosa dan bersalah jika gagal memastikan semua umatnya menerima ajarannya. Karena memang itu di luar kemampuan yang Allah berikan pada Nabi. Itu sudah menjadi kerja Allah. Kalau itu sudah menjadi kerja Allah, bukankah itu maknanya Allah zalim? Kenapa tidak dijadikan semuanya boleh mendengar, boleh menerima? Ima peringkat taklif dan ima peringkat tatbik. Kenapa ada yang menerima peringkat taklifnya terima, tatbiknya pun berjaya, atau ada taklif terima, tatbik gagal, atau tolak semuanya? Jika itu kerja Allah, kenapa Allah tidak kendaki semuanya menerima? Semuanya tidak peka, semua tidak buta. Adakah ini bermakna Allah zalim? Kan? Lalu Allah jawab, oh tidak. Sesungguhnya Allah tidak melakukan kezaliman sedikit pun kepada manusia. Sebab mungkin ada orang berfikir begitu, atau mungkin yang peka itu akan nyalahkan Allah. Lah kamu kata, yahdillahu may yasha
wa yudhillu may yahdi may yasha wa yudhillu may yasha. Allah memberi petunjuk siapa yang kehendaki dan Allah memberi menjelaskan kami ini termasuk orang yang Allah kehendaki sesat. Maknanya kesesatan kami itu kehendak Allah, bukan kehendak kami. Kamu dapat petunjuk itu pun kehendak Allah, bukan kehendak kamu. Jika kesesatan diri ini kerana kehendak Allah, lalu kenapa engkau salahkan kami? Kan? Engkau salahkan kami. Tanya kepada Allah, kenapa Allah salahkan kami? Bahkan nanti jika Allah masukkan kami dalam neraka, karena kami dikehendaki sesat, kami boleh protes pada Allah. Ya Allah, kenapalah engkau masukkan kami dalam neraka? Ya, sebab kamu dahulu sesat. Kami akan jawab, tapi bukankah kami sesat karena engkau kehendaki sesat? Kenapa engkau tidak kehendaki kami dapat? So, macam mana tu kalau fikiran-fikiran yang merayau orang seperti itu bukan mustahil wujud dalam kepala manusia. Ima orang kafir, wa ima orang mukmin yang mungkin belum dapat memahami. Maka dalam ayat ini Allah nyatakan, oh tidak, pemahaman kamu tentang keadilan Allah itu belum betul. Hakikatnya kata Allah, aku ini zat yang tak pernah melakukan dan tidak akan melakukan kezaliman syai'an, walaupun sedikit. Sedikit. Bagaimana penjelasannya? Mari saya sampaikan dahulu, agak panjang. Pertama, saya sampaikan hadis Nabi yang dikutip oleh Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Jadi sampaikan dahulu tafsir bil makturnya. Ibnu Katsir mengutip hadis Nabi, hadis sahih riwayat Muslim, agak panjang hadisnya, daripada Abu Dzar Al-Ghifari, an Nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an Rabbih azza wa jal. Nabi menyampaikan, Nabi bersabda daripada apa yang Allah firmankan. Jadi hadis qudsi. Nabi bersabda apa yang Allah firmankan, hadis qudsi. Apa kata Allah? Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman atas diriku. Wa ja'altuhu bainakum muharraman. Dan aku jadikan kezaliman itu sesuatu yang haram antara kamu. Sebab itu fala tazalamu. Janganlah kamu saling menganiaya satu sama lain. Ini jelas. Allah haramkan berlaku zalim atas dirinya sendiri. Lalu Allah haramkan juga kezaliman ke atas diri kita. Sebab itu jangan kamu saling berlaku zalim. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituh. Wahai hambaku, semua kamu itu asalnya adalah sesat. Tidak tahu jalan benar, tidak tahu jalan salah, tak tahu jalan lurus, tak tahu jalan bekok. Tak tahu apa yang aku suka, tak tahu apa yang kamu tak suka. Semua kamu. Illa man hadaituhu, kecuali orang yang aku beri hidayah. Sebab itu fastahduni ahdikum. Sebab itu mintalah petunjuk oleh kamu akan aku, pasti aku akan memberimu petunjuk. Pasti aku akan berimu petunjuk. Di sini apa yang kita faham, rupanya masalah dapat petunjuk atau tidak itu, yakni perbuatan ikhtiari. Itu poinnya. Petunjuk jamaah sekalian yang Allah berikan pada kita ini termasuk perbuatan ikhtiari, pilihan kita, bukan ittirari, bukan dipaksa. Ya. Ibaratnya sakit ingin sembuh. Nah, sembuh itu ikhtiari. Ibaratnya lapar ingin kenyang. Itu kena ikhtiari, kita kena usaha, kena makan. Tidak mungkin, tidak boleh kata orang walaupun Allah berkuasa nak sembuhkan orang tanpa berubat, nak bagi hambanya kenyang tanpa makan, menghendaki hambanya hidup tanpa oksigen, jika kita kaitkan dengan kuasa Allah.
Tapi ini kaitannya bukan dengan Allah itu kuasa atau tidak. Sebenarnya kaitannya dengan Allah masyiah atau tidak. Sebab itu Allah kata, carilah, mintalah, nanti aku akan bagi. Bagi orang yang minta, lalu Allah bagi, inilah maksud aku beri dia hidayah. Allah suruh kita minta hidayah, tapi kita tak minta, orang tak minta, lalu dia sesat, ya Allah bagi sesat. Itulah maksud Allah sesatkan dia yang dikehendaki. Jadi di sini ikhtiari. Tidak boleh orang sesat lalu menyalahkan Allah. Sebagaimana tidak boleh orang lapar, kemudian tetap lapar, menyalahkan Allah, sedangkan ia tak mau makan, sedangkan makanan di hadapannya. Begitulah. Itu jelas sekali hadisnya. Kemudian, ya ibadi kullukum ja'in, wahai hambaku, semua kamu itu adalah lapar. Semua kamu lapar. Dalam arti kata perlu makanan, bahan makanan, zat makanan, untuk memastikan tubuh badan kamu sehat walafiat. Illa man at'amtuhu, kecuali orang yang aku beri dia makan, kata Allah. Semua kamu lapar, kecuali orang yang aku beri dia makan. Sebab itu fastata'amuni, mintalah oleh kamu makanan kepada aku. Minta makanan, cari. Bila kamu mencari makanan karena kamu lapar, nanti ut'imkum, pasti aku bagi kamu makanan. Masya Allah. Firman Allah yang Nabi sampaikan ini, selepas Allah cipta hidayah, Allah cipta makanan. Ini bukan maknanya kedudukan hidayah dan makanan itu sama pentingnya, sama setaraf, tidak. Ini tentang ikhtiari. Jadi sebagaimana kita makan, kita lapar, kalau kita ingin kenyang makan, cari makanan, kalau tidak ada. Demikian juga jika seorang itu sesat, ingin dapat hidayah, kena cari. Begitulah. Siapa yang cari, Allah kata, nanti aku bagi. Siapa yang minta, aku akan bagi. Ya ibadi kullukum arin, wahai hambaku, semua kamu itu adalah telanjang, tanpa busana. Lahir semuanya, yakni tanpa busana. Illa man kasautuhu, kecuali orang yang aku bagi dia pakaian. Fastaksuni, aksukum, kecuali orang yang aku beri pakaian, maka mintalah pakaian kepada aku, carilah. Aksuni, nanti aku akan bagi. Kenapa ya Allah kata begitu? Karena jamaah sekalian, kan kita ini tidak punya apa-apa. Semua yang kita perlukan itu Allah yang punya. Kita tidak punya apa-apa. Sebaliknya semua yang kita perlukan Allah yang punya. Walaupun semua Allah yang punya, Allah tidak memerlukan pada apa yang dia punya. Bahkan sebaliknya, Allah bersedia memberikan apa yang dia miliki pada siapa yang memintanya. Yaitu hatta pakaian, minuman, pakaian, hatta hadis yang lain menyatakan sehingga ketika tali kasut terputus pun adalah kita minta pada Allah. Jadi dalam hal ini, pertama ini adalah termasuk perbuatan ikhtiari, keduanya Allah beritahu kita bahwa kita tu lemah selemah-lemahnya untuk memenuhi keperluan hidup kita, ima keperluan berupa hari hidayah ataupun makan, minum dan seterusnya, termasuk pakaian. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, wahai hambaku, semua kamu itu melakukan kesalahan. Bahkan tukhti'un digunakan fi'il mudhari. Bila fi'il mudhari maknanya sentiasa, bukan sekali-sekala, sentiasa. Wahai hambaku, sesungguhnya kamu ini siang, malam, pagi, petang sentiasa melakukan kesalahan. Selalu ya, sentiasa itu selalu ya. Selalu. Somo. Kata Pak Aziz, somo. Somo itu bukan semua. Sentiasa selalu. Oh, sentiasa selalu. Somo. Tambah vocab satu.
Ya, kamu sentiasa buat kesalahan siang malam. Wa ana aghfiru lakum. Dan aku, kata Allah, sentiasa bersedia memberikan pengampunan bagi kamu. Jami'an semuanya. Aku ni punya sifat ghafur. Kamu hari-hari buat kesalahan kepada aku. Aku pula punya sifat ghafur, kata Allah. Tapi aku tidak maafkan begitu saja atas kesalahan kamu. Sebab itu fastaghfiruni, mintalah ampun pada aku. Mintalah pengampunan pada aku bagi kesalahan kamu. Aghfir lakum. Pasti aku ampunkan. Pasti aku ampunkan. Ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Wahai hambaku, sesungguhnya kamu sekalian tidak mungkin dapat menyampaikan kemudaratan kepada aku. Bila kamu buat sesuatu yang tidak elok, tidak mungkin ianya memudaratkan aku. Bila kamu melakukan maksiat, tidak mungkin ia menjejaskan kemuliaan aku. Tidak mungkin. Sebagaimana tidak mungkin kebaikan kamu memberi manfaat pada aku. Semua kamu taat, kemuliaanku tidak akan bertambah. Semua kamu jahat, kemuliaanku tidak akan berkurang. Allah tu ni tidak memberi kesan sama sekali pada Allah SWT. Lalu jelaskan, jika semua daripada kamu, generasi dahulu, generasi kemudian, golongan jin, golongan manusia, semuanya bertakwa pada aku. Sebagaimana takwanya orang paling bertakwa, katalah semua makhluk jin, semua makhluk manusia takwa pada Allah sebagaimana takwanya Nabi Muhammad SAW, kekuasaan Allah tidak bertambah, tidak akan menambahkan. Allah kata, ma zada dzalika fi mulki syai'a. Ketakwaanmu yang sudah tidak akan menambahkan kekuasaanku sikit pun. Sebaliknya, jika semua generasi kamu yang dahulu, yang sekarang, jin dan manusia, jahat, kejahatan orang dahulu, kejahatan orang sekarang kumpul dalam diri seseorang, dan mana paling jahatlah. Ya, mungkin Fir'aun pun panggil abang, jahatnya. Iblis panggil uncle. Iblis masih panggil uncle, Fir'aun masih panggil abang. Karena lebih jahat maksudnya. Mana qasa dzalika min mulki syai'a. Yang sebenarnya tidak akan mengurangi kekuasaanku sikit pun. Sedikit pun. Sebab itulah, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Wahai hambaku, jika sekiranya generasi kamu yang dahulu dan yang kemudian, golongan jin dan golongan manusia, qamu fi sa'idin wahid, berdiri di atas bukit. Generasi dahulu, jenis sekarang, jin dan manusia berkumpul di satu tempat. Kawasan tinggi. Di situ ajalah. Tak ada tempat lain. Fasa'aluni, lalu semuanya meminta sesuatu padaku. ABC yang jumlahnya berbilion manusia dan jin tadi memohon pada Allah hajat, dan hajat mereka berbeza-beza antara satu dengan yang lain. Fa'ataitu kulla insanin minhum, dan setiap mereka itu aku kabulkan permintaannya. Wah, yang mengemukakan permintaan secara serentak itu adalah 8 bilion manusia, campur berapa bilion jin, dan permintaan berbeza-beza. Semuanya Allah kabulkan permintaan sekalipun. Apa kata Allah? Fa'ataitu kulla insan minhum mas'alatu ma naqasa dzalika indi illa kama yanqusul mahid idza dakhalal bahr. Tidak akan berkurang sikit pun apa yang ada di sisiku. Sikit pun tidak akan. Kecuali hanya seperti, ini perumpamannya, jarum kamu celupkan dalam lautan, lautan yang luas, dan kamu angkat. Jadi ibaratnya semua hajat manusia dan jin yang Allah kabulkan itu ibaratnya hanya sebanyak air yang membasahi hujung jarum. Sementara air yang ada di lautan itu apa yang ada di sisi Allah.
Jadi rugi apa? Sama sekali tidak rugi. Ya ibadi innama hiya a'malukum. Wahai hambaku, itu semua adalah amalan kamu. Uhsikum lakum. Aku akan mengira, aku akan menghisab, menjaga dan menghisab bagi kamu. Thumma ufikum iya. Wafikum iya. Kemudian aku akan sempurnakan balasannya. Sebab itu, faman wajada khairan falyahmadillah azza wa jalla. Sesiapa yang mendapati amalnya baik, siapa yang mendapati jalan hidupnya betul, siapa yang mendapati dirinya ini berada di jalan yang benar, falyahmadillah, hendaklah ia memuji Allah. Hendaklah dia puji Allah. Jika ia mendapati pada amalnya ada kebaikan, jika ia rajin, jika ia dapat melaksanakan suruhan, meninggalkan larangan, begitulah, pujilah Allah. Sebaliknya, wa man wajada ghairu dzalik fala yalumanna illa nafsah. Dan jika apabila siapa yang mendapati selain itu, didapati dirinya jahat, didapati dirinya sesat, didapati dirinya hanya faham agama tapi tak buat, didapati dia menolak ajaran agama karena baginya tidak sesuai, begitulah. Mana baik buruk belakalah. Fala yalumanna illa nafsah. Jangan sekali-kali ia mencela kecuali dirinya sendiri. Hadis yang sangat panjang ini dicantumkan oleh Katsir dalam tafsir untuk menafsirkan ayat 44 ini. Menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala ini tidak ada kepentingan apa-apa. Bagaimana boleh Allah dikatakan zalim? Sedangkan Allah tidak punya kepentingan apa-apa. Sedia maklum jemaah sekalian, orang yang melakukan kezaliman ini pastikan karena ada kepentingan. Takut kepentingannya terjejas, itu biasanya orang akan buat zalim. Orang melakukan kezalim ini biasanya karena takut kepentingannya terjejas. Itu akhirnya buat sewenang-wenang. Masalahnya, adakah Allah itu khawatir kepentingannya terjejas? Tidak. Orang yang zalim biasanya jadi karena ingin mendapatkan sesuatu. Sama ada sesuatu itu adalah yang menjadi haknya, yang belum diterima, atau saya itu bukan haknya, haknya dia merampas. Zalimlah. Mendapatkan sesuatu yang bukan haknya, pasti ia melakukan kezaliman. Masalahnya, adakah Allah tu inginkan sesuatu yang bukan hak Allah sehingga Allah perlu melakukan kezaliman? Tidak mungkin. Segala sesuatu milik dan isi itu milik Allah. Jadi buat apa Allah nak merampas dari siapa? Itu Allah boleh yaf'alu ma yasha', boleh melakukan apa saja yang dia sukai, Jadi tidak mungkin berlaku kezaliman karena tadi biasanya orang yang zalim itu kerana tadilah sama takut kepentingannya terjejas. A dan B saling berebut sesuatu umpamanya. Takut tak dapat kan ini, ya terpaksa karena inginkan sangat benda itu, sedangkan yang memperebutkannya ramai selain dirinya. Tidak mustahil orang akan melakukan apa saja cara. Berlakulah kezaliman. Tapi masalahnya, adakah Allah ini ada saingan dalam memerintah? Tak juga. Adakah Allah ini terjejas kekuasaannya karena umatnya, karena manusia kufur? Tidak juga, kata Allah. Adakah Allah dapat manfaat jika seluruh hambanya ini beriman? Tidak juga. Adakah Allah akan kehilangan kekurangan sesuatu yang dimilikinya jika semua hambanya dikabulkan hajat? Pun juga tidak. So, ini dari segi logik, Allah tidak mungkin berlaku zalim. Secara akli, dari segi nakal sudah jelas. Berdasarkan dalil nakli sudah jelas. Wa ma rabbuka bizallamil lil abid. Allah tidak mungkin melakukan kezaliman sedikit pun, Sebab Allah hanya memberikan apa yang diminta. Orang minta sembuh, lalu Allah bagi sembuh.
takkan zalim. Jamaah sekalian, bila ada budak naik motor balik kampung, motornya pula servis dahulu, pastikan brek makan semualah okey. Kemudian pakailah topi keleda yang elok, yang menepati pewan sirim, ikat betul-betul, patuhi kelajuan, berdoa sampai berjalan itu pula berdoa namanya, berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala, mohon diselamatkan. Akhirnya selamat di destinasi yang dituju. Ketika itu Allah berlaku adil atau zalim kepada A yang naik motor saja? Adil kan? Dan saya yakin A itu pun merasa, Masya Allah, Allah benar-benar sayang pada saya. Saya minta selamat, Allah beri selamat. B juga nak balik kampung kawannya, sama. Dia tak pakai topi lidah, bakal pakai seluar pendek aja. Jangan ada topi keleda, tak ada. Motornya pula dibuang dia punya brek. Alasan dia kalau ada brek lambat. Sampai. Dia sebenarnya hanya boleh lari, dan tempat itu motosikal itu 90 km 1 jam. Ia lari 140. Maksimum 90 aja tu, 140. Brek tak ada tu. Brek tak ada. Dan adalah lorong motor khas buat dia, ada lorong khas untuk dia. Dia tidak, lalu lang pada sebelah kanan. Itu pun pegang handle dengan kaki. Baru masuk highway pula, mungkin dalam 2 km, aksiden. Ima langgar, ima dilanggar, ima terbabas dan patah kedua kakinya. Patah kedua kakinya. Habis, hancurlah mukanya. Masuk hospital. Itu agaknya Allah adil tak adil? Adil kan? Itulah hadis sebab dia minta aksiden, dia bagi aksiden. Dia minta aksiden, minta masuk hospital, minta kaki patah, lah Allah bagi. Kita lapar, ya Allah, hilangkan lapar kami, ya Allah, hilangkan lapar kami, ya Allah. Ya Allah kata, ya, kamu kena usahalah. Ya ni, kami cari makan, kau ni Allah bagi kita makan. Allah bagi kita makan, dan kita pun makan, dan hilang lapar. Adil. Yang satu lapar juga. Lapar. Allah SWT kata lapar, ingin kenyang. Iyalah, nak kenyang lah. Makanlah, tak nak. Hai nak, engkau jual bagi kami kenyang. Hingga ke puluhan, hinggalah masuk hospital. Adil. Jangan kita hanya merasakan Allah adil jika apa yang kita minta sesuai. Jika apa yang Allah bagi sesuai dengan permintaan kita. Tapi jika yang berlaku pada kita, yang Allah berikan pada kita, tidak sesuai dengan kita harapkan karena kesalahan kita, kita anggap Allah tidak adil. Wah, itu teruk. Sebab itu Allah tutup ayat ini dengan walakinnan nas anfusahum yazlimun. Tetapi manusialah yang akan diri mereka zalim. Didahulukan anfusahum itu memberi makna taksis, jamaah sekalian. Taksis itu makna khusus. Artinya apa? Manusia itu sendiri yang hakikatnya apa yang dia lakukan itu menzalimi diri dia sendiri, bukan orang lain. Kita buat salah, akibatnya merubah kita sendiri, yang rugi kita sendiri. Gitulah, bukan orang lain. Orang pilih kufur, dia sendiri yang menganiaya dirinya, bukan orang lain yang menganiaya dirinya, dan dia juga tidak menganiaya orang lain. Itu bermakna taksis tu. Jadi hakikat manusia itu menzalimi diri mereka sendiri. Maknanya apa? Bukan orang lain yang menzaliminya, dan dia pun tidak menzalimi orang lain. Kekufurannya itu tidak menzalimi Allah sama sekali, subhanallah. Tidak menzalimi Nabi, subhanallah. Nabi tetap utusan Allah. Nubuah Rasulullah tidak terjejas.
kemuliaan, kebenaran Nabi SAW tidak terjejas sikit pun. Walaupun pakciknya, salah seorang pakcik saudaranya Abu Lahab, penentangnya. Habis kerugian, madarat yang dilakukan oleh Abu Lahab kembali pada diri mereka sendiri. Jadi bukan Allah yang menzaliminya, bukan Nabi yang menzaliminya, tapi Abu Lahab sendiri. Dan kezaliman Abu Lahab itu hakikatnya tidak merugikan sesiapa kecuali dirinya sendiri. Allah tidak dirugikan, Nabi tidak dirugikan. Habis dengan pengaruhnya yang besar itu, Abu Lahab percaya kepada orang lain sehingga jadi kufur. Bukan gitu makna kezaliman merugikan orang lain. Nampak sepintas selalu ia sebagai wasilahnya. Tapi orang lain yang disesatkan itu pun akhirnya sesat karena dirinya sendiri. Kenapa memilih kesesatan? Kan dia ada pilihan, boleh mendengar seruan Abu Lahab saat itu. Dia juga boleh mendengar seruan Nabi Muhammad. Kenapa ia memilih ajakan Abu Lahab? Bukankah itu maknanya kezaliman itu berpunca pada diri sendiri? Lainlah kalau masa itu Nabi Muhammad belum ada, yang ada Abu Lahab saja. Itu lain cerita. Itu lain cerita. Itu maksudnya. Jadi tak boleh menyalahkan sesiapa. Siapa? Baik, itu satu. Kemudian ada hadis yang lain yang dikutip oleh Ibnu Katsir. Saya sampaikan lagi hadis. Hadis ini juga sahih. Dari Al-Jami' yang dikatakan oleh Imam Albani, Nasir Albani, daripada Anas bin Malik. Anas bin Malik. Apabila Allah tadi berfirman, apabila Allah berfirman dalam ayat ini bahawa manusia itu yang melakukan zalim itu hakikatnya yakni menzalimi mereka sendiri, diri mereka sendiri, bukan orang lain yang menzaliminya, tapi diri sendiri yang menzaliminya, dan bukan orang lain yang dizaliminya, kecuali dirinya sendiri yang dizaliminya. Kan begitu ya? Saya ulangi. Hakikatnya manusia yang zalim ini tidak dizalimi oleh orang lain, kecuali dirinya sendiri yang menzaliminya. So fa'ilnya mereka sendiri. Makna yang kedua, orang yang zalim atau orang sesat itu yang zalim tidak menzalimi orang lain hakikatnya. Sebaliknya, objek kezalimannya pada diri mereka sendiri. Diri mereka sendiri. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada kita ada tiga, Nabi SAW memberitahu kepada kita ada tiga jenis kezaliman. Ada tiga jenis kezaliman dalam agama kita ini yang dilakukan oleh manusia. Bila kita tidak cermati betul-betul, seakan-akan objek kezaliman itu orang lain. Walhal hakikatnya objek kezaliman itu si pelaku kezaliman. Dialah subjeknya, dialah objeknya. Begitu. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Adz-dzulmu salasatun." Kezaliman itu ada tiga macam. Tiga jenis. Yang pertama, zulmun la yaghfiruhullahu. Kezaliman yang Allah tidak akan mengampunkannya, tidak akan mengampuninya. Perbuatan zalim yang Allah tidak ampunkan. Wah, itu paling berat itu. Zalim yang Allah tidak ampunkan itu yakni fa'amadzulmul ladzi la yaghfirullahu fasyirku, yakni syirik. Syirik itu kezaliman yang Allah tidak ampunkan, kecuali dengan taubat nih maksudnya ya, kecuali dengan taubat. Artinya jika orang mati jumpa Allah dan masih membawa dosa syirik, maka di akhirat pasti disiksa. Itu maksudnya, pasti. Sementara orang yang meninggal masih membawa dosa yang belum diampunkan selain dosa syirik, nasibnya di akhirat terpulang pada Allah. Insya'a adzabah. Jika Allah menghendaki, Allah boleh siksa mereka. Wa insya'a ghafaralah. Dan jika Allah menghendaki, Allah boleh ampunkan, terpulang. Itu jika yang mereka lakukan
dosa selain syirik. Tapi jika dosa syirik, itulah Allah pasti. Inna syirka la zulmun adzim. Baik, syirik kan yang teraniaya Allah tu, menzalimi Allah. Inna syirka kan, syirik itu menyekutukan Allah, kan Allah yang terzalimi. Kenapa Allah kata mereka tidak menzalimi sesiapa melainkan diri mereka sendiri? Ya, karena kezaliman syirik mereka itu tidak menjejaskan sikit pun kekuasaan Allah. Sebenarnya kesan buruk daripada perbuatan syirik itu 100% menimpa orang itu. Allah tidak terjejas sama sekali kekuasaannya, tidak terjejas sekali kemuliaannya. Walaupun nampaknya orang melakukan syirik itu dari segi zahirnya dia kan menzalimi Allah. Benar menzalimi Allah, tapi maksudnya Allah yang jadi objek kezaliman mereka itu tidak terjejas sedikit pun. Itu 100% dosa syirik itu dipertanggungjawabkan oleh Allah kepada si pelakunya. Itu satu. Ini berat di syirik, sudah tahu itu. Kemudian yang kedua, zulmun yaghfiruhu. Kezaliman yang kedua, yakni kezaliman yang Allah akan mengampuninya. Kezaliman yang Allah akan ada peluang untuk orang itu dapat pengampunan, gitu. Kezaliman yang Allah akan beri dia pengampunan. Apa dianya? Pengampunan yang Allah akan beri pengampunan. Yani amma zulmul ladzi yaghfiruhu Allahu fa dzulmul ibad anfusahum fima bainahum wa baina rabbihim. Yani kezaliman yang dilakukan oleh seseorang atas diri mereka sendiri. Atas diri mereka sendiri. Dalam perkara antara mereka dengan Allah. Dalam perkara-perkara yang ada hubungan antara mereka dengan Allah. Kezaliman seseorang atas diri mereka sendiri dan perkara yang berkaitan dengan hubungan antara mereka dengan Allah. Contoh, bila orang tinggalkan perintah Allah atau melanggar larangan Allah, itu mana dia menzalimi diri sendiri. Diri sendiri. Ada peluang untuk Allah mengampunkannya. Sebab itulah ketika Adam alaihissalam melanggar larangan Allah, dia berdoa atas perintah Allah dan ajaran Allah, Rabbana zolamna anfusana. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menzalimi diri sendiri. Zalim diri sendiri. Demikian juga ketika Nabi Yunus ditegur oleh Allah, telan dia ikan, dia kata, La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, sesungguhnya aku termasuk yang zalim. Kenapa Nabi Yunus kata kami zalim? Ya, karena dia meninggalkan langgar larangan Allah. Seorang Nabi tidak boleh kecewa, tidak boleh kecil hati, tak boleh tersinggung, tak boleh merajuk. Ditinggalkan kaumnya. Mana boleh Nabi suka merajuk? Ya, kaumnya degil-degil. Kalau Nabi ni suka merajuk lah, sensitif lah. Saya ingat, ya mungkin setengah hari jadi Nabi, lepas tu letak jawatan. Salah itu. Jadi, kezaliman seperti ini, Masya Allah, cukup banyak. Tanpa kita sedari, mungkin setiap saat. Ada perintah yang sepatutnya kita buat, tapi kita tak buat. Ada larangan yang sepatutnya kita tinggal, tapi kita langgar. Ini kezaliman yang kedua. Kita pelakunya, kita objeknya. Tapi Allah kata, Nabi kata, Allah bersedia memaafkannya, mengampuninya, jika kita mohon ampun. Ini jadi urusan kita dengan Allah lah yang ini. Yang ketiga,
Yang ketiga yakni zulmun la yatrukuhu, kezaliman yang Allah tidak membiarkannya. Istilahnya, kezaliman yang Allah tidak membiarkannya. Apa maksud kezaliman yang Allah tidak membiarkannya? Az-zulmul ladzi la yatrukuhu Allah fa zulmul ibad ba'dahum ba'dan hatta yudabbiru ba'dihim min ba'din. Kezaliman yang Allah tidak biarkan ialah kezaliman para hamba kita. Sebagian kita terhadap sebagian yang lain. Kita menipu orang, kita merampas orang, hak orang lain, kita mengumpat orang, ya. Kita mendedahkan aib orang. Kita memviralkan memviralkan keburukan orang. Walaupun keburukan itu memang ada pada diri seseorang itu, tapi kita memviralkannya. Apalagi jika keburukan itu tidak ada. Ini kezaliman sama mereka. Merampas hak, tidak bayar hutang, menipu, ingkar janji. Macam-macam lah. Kezaliman seperti ini, jadi kezaliman yang Allah tidak membiarkannya. Artinya, Allah masih tunggu. Diserahkan kepada orang itu. Antara A dan B ini selesai atau belum? Bila sudah selesai, A sudah tak ada masalah dengan B, Allah pun dengan aku pun selesai. Tapi jika A dan B ini belum selesai, ya Allah pun, oh tidak, nanti aku akan selesaikan di akhirat. Situ jangan degil-degil sangat. Kadang orang terlalu degil. Tabah, jangan cita minta masuk ini. Saya tak akan maafkan dosa kamu. Kita jumpa di padang mahsyar, ya. Wow, itu luar biasa beraninya orang seperti ini. Kita jumpa di padang mahsyar katanya. Saya tak akan maafkan kamu dunia akhirat. Itu ada hadisnya, nanti pada orang yang suka itu ada hadisnya. So hakikatnya tengok, 3 kezaliman itu siapa jadi mangsanya? Diri sendiri. Syirik yang jadi mangsanya pelakunya. Sebab Allah tidak terjejas sedikit pun kekuasaannya. Meninggalkan perintah Allah, melanggar larangan Allah, diri juga sendiri. Menjadi orang lain pun diri sendiri. Sebab apa? Jika orang itu tidak selesai di dunia, tidak minta maaf pada yang dianiaya, di akhirat nanti dia akan diadili oleh Allah. Dan pengadilan di akhirat Allah nanti keputusannya, ima kebaikan orang itu diambil oleh Allah, diberikan kepada yang jadi mangsanya di dunia, atau jika kebaikannya sudah tidak ada, sudah habis, diambilnya kesalahan orang itu, lalu ditimpakan padanya. So, orang yang buat zalim ini tidak pernah beruntung. Karena dialah pelakunya, dan dia juga sebagai objeknya. Dia subjek, sekaligus ia objek. So, di mana puasnya, ya? Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala, bila kamu zalim syirik pada aku, sebenarnya kemudian aku tidak terjejas. Sebab itu aku haramkan kezaliman atas diriku, dan aku haramkan kezaliman atas kamu sekalian. Fala tazalamu, maka jangan kamu sekali-kali berlaku zalim sama sendiri. Itu jamnya 2 hadis yang sempat saya sampaikan, yang dicantumkan oleh Ibnu Katsir dalam tafsir bil ma'thurnya. InsyaAllah nanti kita akan pelajari lebih jauh lagi tentang ayat ini, tentang apa makna zalim dan apa makna Allah tidak menerima kezaliman sedikit pun ini. Sebab tadi saya katakan mungkin fikiran seorang tu boleh melayang kemana-mana dan sebagainya. Di samping itu, apakah apakah maksud kalimat az-zulmu dalam Al-Quran? Sebab Quran mereka berkata az-zulmu, zalim, yazimun. Apa yang dimaksud zalim dalam Quran ini? Apa makna dia? Adakah maknanya hanya 3 itu? Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala memberi contoh bukti kezaliman yang dilakukan oleh manusia dalam Al-Quran. Di Al-Quran telah memberi contoh. Oh, bila kamu buat ini, kamu zalim. Oh, bila kamu ini, ada zalim. Oh, banyak itu dalam Al-Quran. Ya. Saya sempat mentadaburnya, ada 11 tuh. Ada 11 contoh yang Quran sebutkan. Bila kamu buat ini, itulah orang yang zalim. Itulah orang zalim. InsyaAllah nanti dalam masa kita akan semua.
Wallahu alam, mudah-mudahan diberkati oleh Allah, yang benar daripada Allah juga, yang silap kelemahan diri sendiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi